Pani teacher, bo Jessica powiedziała, że jestem dzicz i wyglądam jak bitch. Jessica! Zostajesz wywalona ze szkół! Kacper i Szymon ciągle mnie przezywają. No i po co beczysz? Musisz im powiedzieć, żeby ci nie dokuczali. I wtedy na pewno przestaną. Oglądamy taki film o Poland, takim kraju, tam nie ma water, ale tam był Harry Potter. Oglądamy. A coż ten rzutnik nie działa? Dobra kochani, napiszę wam na tablicy. Ale gdzie jest kreda? Proszę panią Julka zjadła, bo myślała, że to wafelki waniliowe. Oh my biustonosz, beznadziejna ta school wycieczka do Paris. Ta wieża wygląda jak dupa jeżoł z wieża. Witam was serdecznie na wycieczce w Muzeum Klozetów. Matko Boska Nikola! Co ty robisz? Chciałam się tylko załatwić, bo tutaj łazienka jest płatna. Dziecko to jest zabytkowy kibel. Na nim siedział Mieszko I. No to ja usiadłam druga, wielkie Michalo.